Һаумыһығыҙ, хөрмәтле тамашасыларыбыҙ, тыңлаусыларыбыҙ, ҡараусыларыбыҙ. Кемдәр беҙҙе уҙған аҙна көтөп ала алмайынса, менә ниһайәт, был аҙна беҙ яңынан йыйылыша алдык. Аллаға шөкөр, барыбыҙ бергә. Һаумыһығыҙ, егеттәр, хәлдәрегеҙ нисек? Һаумайгөл, Руслан, яҡшы яйҙап ҡына йәшәй ятабыҙ. Хәйерле көн башҡорт иле урыҫ донъяһы тарайһын, һаньяғынан артығыҙ, әмин. Амин, амин. Амин. Әле беҙ Алла- яҙыла башлағансы һөйләшеп алған инек, менә хәлдәр тураһында. Бәлки шуны яңынан тамашасыларыбыҙға да еткерербеҙ. Ниндәй уйҙар менән янып йәшәйһегеҙ әлеге ваҡытта? Минең йән көйө йөрөнө. Шуны керҙем дә һөйҙәй башлағайным беҙҙеңсә. Шул нейгә видеоға ла итеп китәйек тинек, ысынлап та мына нимәгә йәндәр көйә һуңғы ваҡыт. Халыҡҡа мөрәжәғәт итеп шуны әйтер инем. Егеттәр, ҡыҙҙар, һеҙ ирекле, азат халыҡ булырға теләһәгеҙ, ниндәйҙер критик хан булырға тейеш һеҙҙең арала, шуның турала уйланған һәм бының өсөн эшләгән. Уйламағыҙ, 0,01% та әҙерәк кеше бының турала уйлай икән, һеҙгә Алла Тәғәлә бүләк итер. Ил, ниндәйҙер азатлыҡ, мәҫәлән, маңҡортлоҡҡа ҡаршы дарыу, күңел рухи аҙығы бирер тип уйламағыҙ. Былай ғына һеҙгә китереп бирмәйәсәктәр ул. Бөтөн нәмәнән ҡурҡып ултырһағыҙ, бер нимәнеләр тыңларға ла теләмәһегеҙ, хатта тәғлик яҙырға, комментарий, исмаһам лайыҡ ҡуйырға, бөтөн нәмәнән ҡурҡып ултырһағыҙ, булмай ул. Булмай. Әҙерәк кенә әйҙәгеҙ, һеҙ ҙә эшләгеҙ, исмаһам уйланығыҙ. Бына миҫал китерҙем, Руслан менән Айгөлгә. Һуңғы ваҡыт мин йыш һөйләйем уны. Бына тарихи факт булараҡ һуңғы половец, һуңғы ҡыпсаҡ тураһында бар мәғлүмәт. Ул Европала үлгән, 250 нисә йыл элек үлгән һуңғы половец. Беҙҙең һымаҡ төрки халыҡ, эргәлә бит инде, күршерәк, бергә йөрөгәндәр шунда сабып, ҡайһы ваҡыт бергә һуғышып, ҡайһы ваҡыт бәлки бер-береһе менән шунда сыйышыуҙарәк. Ләкин улар юҡ әлеге ваҡытта. Алла Тәғәлә уларҙы юйған тулыһынса. Һуңғы кеше ана шул Венгрияға барғанда, үлеп ҡуйған, үлер алдынан Отче наш тигән бар бит, доға. Ана шуны яҙып ҡалдырған. Уҡыһаң, ысынлап та бик яп-яҡын инде. Тел яғынан да беҙгә яҡын булғандар. Йәшәйеш яғынан шулай уҡ күсмә халыҡ һәм башҡаһы. Ләкин уларҙы юҡ иткән. Алла Тәғәлә һеҙҙе ҡалдырған. Ни өсөн? Һеҙ шул хаттым ни өсөн лайыҡ булғанығыҙ ошо 250 йылға йәшәп ҡалырға? Тимәк, нимәлер булған бит инде. Кемдер тырышҡан, эшләгән. Бөгөн һеҙ нимә эшләйһегеҙ? Ана шуның турала уйлаһалар ине ул тип мин янып, йәндәр көйөп йөрөп менән әйтәм һуңғы ваҡыт. Ысын, мына ҡарап ултыраң, беҙ төрлө халыҡ хәрәкәттәренә иғтибар итәбеҙ инде. Унда ҡайһы ваҡыт ҡатындар сығып, ул ҡатындарға тентеү менән киләләр, ултыртып ҡуялар, ә улар барыбер һөйләй. Ана беҙҙең үҙебеҙҙең хаҡыбыҙ бар. Беҙ һеҙгә ҡолдар түгелбеҙ. Һәм башҡаһы төрлө халыҡтарда, мәҫәлән, ҡатындарҙың ҡатнашлығы бар. Егеттәр, һеҙ мына ҡайҙа ул? Иҫләйһегеҙме, бәләкәй саҡта беҙҙең бала саҡта була торғайны бит, бер йыр, ҡайҙа һеҙ башҡорт егеттәре тигән, иҫләйһегеҙме? Әлеге көндә лә шул һорау тора ул, эленеп һауала. Мана шулай йәндәр көйә. Мен Ишмураттың әйткәненә әҙерәк өҫтәп үтәйем. Кисә генә шул мәсьәләне уйлап ултыра инем. Бейбитиның бер яңы шорты килеп сыҡты, яңы йыр яҙғанда. Клип, бәләкәй генә бер клип эшләгәндәр инде. Етәксе булып алдан китеп бара башлай, матур гына, стильны гына кейенгән, артынан бер 20-ләгән башҡорт егете. Бөтәһе лә подкачанный, сәстәре ҡыҫҡа гына, күренеп тора инде, бөтәһе лә спортиктар. Был алдан йырлап китеп, артынан тегеләй булай, һуғышып, боксер өткәндәрен күрәтеп, бер-беренә йылмайып, эре генә шулай маһайып китеп баралар инде. Шунан уйлап ултырам да, мына шул тиктем башҡорттарҙың төрлө проблемалары сығып тора. Сибайда бер хатын һүҙ эләктерә бит инде башҡорттарға. Шунан яңыраҡ мына балалы бер хатын аша ултыра бит инде, элекке Макдональдс исемен оноттом, вкусные точкала. Шунда берәү килеп бәйләнеп китә бит инде, һеҙ иммигранттар ҡайтып китегеҙ тип. Башҡорттарға шундай һөжүмдәр көн һайын артып бара. Мына шул боксерҙарҙың береһе лә барып бер мәсьәләне сисмәй.
видеола эрегенә йөрөгән булалар да тегеләй болай болай итеп һугышкан булып, тегеләй болай итеп 5 ел элек хатта мәсьәлә улай түгел. Хәтерләйгез, менә теге Руслан Белый менә теге бер әҙерәк мәсхәрә иткән безнең теге Салават Юлаев тураһында. Әллә инде бандитмы, разбойник дип әйткәйне. Егеттәр шунда 2-3 машина тиелеп, теге кайһы ҡалала сығыш яһап йөрөне, Самараламы, Саратовта, шуны табып, гостиницана барып, шуны разборкаға барып, шунда уҡ ауыҙын ҡыҫҡандар телен. Мына 5 ел элек уларҙың ҡыйыулыҡтары етә ине. Я булмаһа, мына Ҡуштауҙы алып ҡарайыҡ. Ҡуштау и мына хәҙер Ҡырҡтытау. Я булмаһа, Баймаҡ. Ҡуштау ваҡыты мына әле генә булды, 5 ел элек. 5 ел элек беҙҙең шул ҡыйыулыҡ бар ине. Ошо власҡа ҡаршы шайтафан әҙерәк ҡаршы торорға, мына Ишморат дөрөҫ әйтә. 5 ел эсендә бөтә нәмә лә үҙгәрҙе үҙе. Әлбиттә, ҡайһы бер лидерҙарҙы яптылар бит инде, фәлән түгән. Ләкин 5 ел эсендә беҙ былай кирегә аҙым атлаһаҡ, тағы 10 йылдан һуң бер һүҙ әйтерлек тә кеше ҡалмаясаҡ. Шуға мин килешәм Ишморат менән, ысынлап та шулай. Тағы ниндәй белмәйем, миҫал килтерергә була. Ну, тенденция насар ысын әйткәндә, бик насар. Бик насар. Мына беҙ ысынлап та мына беҙҙең передачала килгәндә, мына ярай беҙ бер кеше булһа ла тырышасаҡбыҙ. Мына әле Ишморат әйтмешләй. Ну, 200 кеше ҡарау ҡарағандар бик маҡтайҙар. Мына хатта үткән аҙна теге өсөбөҙ йылышылмағандарныҡ. Ҡайһы бер кешеләр яҙҙылар, Руслан ағай ҡайҙа теге тапшырыу тип. Ярай, хотя бы шуны теге бер-берегеҙгә таратығыҙ ысынлап та, лайктар ҡуйығыҙ. Кухняла ғына түгел, былай киңерәк ерҙәрҙә лә әҙерәк һөйләшергә кәрәк был мәсьәләләрҙе. Шулай хәлдәр. Ысын әйткәндә, бик өмөт бирерлек түгел, ләкин өмөтһөҙлөк шайтандан тип әйтеләр. Беҙ өмөт менән ҡалабыҙ. Шул өмөттө әҙ-мәҙ булһа ла башҡаларға ла таратырға ошо тапшырыуҙар аша тырышабыҙ. Аңлашылды. Егеттәр, мин һеҙҙең менән ризамын. Әлбиттә, теге үҙ ваҡытында үҙем башлап әйтмәгәнгә бер аҙ үкенеп ултырамын. Һеҙ башланығыҙ. Рәхмәт, әлбиттә, әлеге фекерҙәрегеҙ өсөн. Тапшырыуҙы әгәр ҙә башлап ебәрһәк, теге әле бит инде был һеҙҙең уй-фекерҙәр беренсеһе генә булды. Уҙған аҙнаның төп яңылыҡтарына туҡтала башлаһаҡ, берәрегеҙ әйтеп үтәһе киләме, ниндәй күҙгә ташланырлыҡ саралар булды? Әллә мин үҙемдекенән башлайыммы? Башла. Бирәйек, Бында минең һуғышҡа бәйләнешле бер нисә хәбәрем бар инде. Уҙған аҙна беҙ теге тапшырыуҙы сығармаған аҙна менән бергә һәр береһен яҙып барҙым инде нәмәләр булғанын. Теге беҙҙең Россиялағы иң бай региондарҙың береһе бит инде ул Якутия, Якут Саха. Ул алтын, ул нефть, ул бриллиант. Нәмә генә юҡ. Демәк, Якутияның бүгенге көндә аҡсаһы юҡ. Улар контрактниктарға түләүҙе туҡтатты хәҙер. Контрактниктарҙы бушҡа ғына йыясаҡтар тип аңлайым бит инде. Шунан һуң беҙҙең Башҡортостанға ҡағылышлы, шулай уҡ уҙған аҙнала Башҡортостандан Украинаға һуғышҡа китеп һәләк булғандарҙың һаны, был инде рәсми һан тип әйтәбеҙ инде аны 8,000-дән ашты. Ҡайһы бер балалар баҡсаларында әлеге һанды теге байрам итеп тип әйтәйем инде, билдәләп тә үттеләр. 8,000 герой тип инде уларҙы. Дөрөҫөн генә улар герой түгел. Шунан һуң тағын бер теге ҡурҡыныс яңылыҡ тип әйтәйем мин, аэропортҡа осҡоста ҡайтып төшкән ир-аттарҙы хәҙер военкомдар ҡаршы ала. Әгәр кеше военкоматта иҫәптә тормай икән, ул илдән сығып китеү мөмкинселеген ябасаҡтар. Әйтәйек, Ҡаҙағстанда ҡасып ултырған егеттәр тиҙ генә Башҡортостанға ҡайтып киләбеҙ тиеп, Өфөгә аэропортҡа осоп килеп төшһәләр, уларҙы военкомдар ҡаршы ала һәм уларҙың кире сығып китергә мөмкинселеге булмаясаҡ дип аңлайым инде мин. Был шулай уҡ теге әкрен генә ябыҡ тип әйтәйемме, ҡаплаулы тип әйтәйем инде, йәшерен, дөрөҫөрәге буладыр инде йәшерен мобилизацияға китерә. Әлегә теге ҡубара алып мобилизацияламайҙар, әммә кем белә ҡасан шундай хәлгә етәсәкбеҙ. Был булды, менә ошо сиктәр тураһында инде. Беҙ күптәндән былар тураһында һөйләп киләбеҙ инде, дөрөҫөн генә әйткәндә. Һәм үткән аҙнала минең шулай уҡ иҫемде китергән бер хәбәр менән бүлешәһем килә. Комсомольская правда
радиоһында хәрби эксперт Александр Зимовский: украинство должно быть уничтожено. Украина пусть останется, а украинство уничтожается, дип әйтте. Менә был хәбәрне ишеткәстән мин теге тәнем эҫеле һыуыҡлы булып китте, сөнки был һүҙҙәрҙең нимә тураһында икәнен барыһы ла аңлай микән ул? Украинствоны уничтожать итеү ул бит халыҡты украин булғанға ғына, кешене әйтәйек, украин булғандары өсөн юҡ итеү һәм уларҙың бөтөн булған телен, мәҙәниәтен, китаптарын, яҙмаларын, йырҙарын, бейеүҙәрен, бөтөн әйберҙе юҡ итеү тигән һүҙ бит инде. Улар үҙҙәрен украин тип билдәләргә тейеш булмаясаҡ. Бөгөнгө көндә беҙгә ҡаршы, башҡорттарға әйтәйек, йәки татарҙарға, йәки сыуаштарға ҡаршы һеҙҙең башҡортлыҡты, сыуашлыҡты, татарлыҡты бөтөрәйек тимәйҙәр, әммә ул барыһы ла аҫтыртын эшләнелә. Менә улар беҙҙе шулай уҡ юҡ итеп мәсьәләһен башҡаралар бит инде. Был осраҡта менә әлеге хәрби эксперттың украинлыҡты юҡ итеү тураһында әйтеүен мин үҙемә ҡабул итәмен, сөнки был һүҙҙәр беҙгә лә ҡағыла һәм беҙгә шулай уҡ ҡурҡыныс янай. Уларҙан ҡурҡыныс янауын аңлайым мин. Ошо хаҡта һеҙҙең фекерегеҙҙе ишетәһе килгән ине. Һеҙ нимә уйлайһығыҙ? Бәлки уйламайһығыҙҙыр ҙа, кем белә инде. Уйламау ҡайҙа ул? Көнө-төнө уйланып йоҡлай алмай. Шулай. Иң тәүҙә, ярай, яйлап ҡына был ваҡиғалар тураһында һөйләшә башлайыҡ. Иң тәүҙә бәлки Айгөлдө ҡотларға, яңынан теге иноагентка тағы бер статус, теге Юлия Навальныйға теге ордендар тағалар, Айгөлгә теге неймәк ошо статус бәлки әйтерең уларҙы. Арттан ҡуйырың теге мин иноагент, мин шундай бындай теге төрлө исемлектәрҙән башҡа. Айгөл, беҙ ни, белмәйем, һинең артынан барабыҙ микән ул? Шул тойғоларыңды беҙгә әйтеп китерең ни. Иноагент булыу нисегерәк? Нимәгә әҙерләнер кәрәк? Белмәйем, ул теге беҙҙә бит инде үҙегеҙ беләһегеҙ ни өсөн мин уҙған аҙна тапшырыуҙы теге ойоштора алманым, йылыша алманыҡ бит инде. Беҙҙә байрам ине, атна кис, беҙҙә День благодарения, рәхмәт көнө ине бит инде, Thanksgiving. Һиңә ни, нимә, Thanksgiving биргәндәр үҙенә күрә. Рәхмәт. Шунан миндә ҡунаҡтар булды, балалар ҡайтты, көндөң буйына ризыҡ әҙерләне, кис буйына ултырҙыҡ. Кис төнлә генә кешеләрҙе, ҡунаҡтарҙы оҙатып ебәргәндән һуң ғына ятып йоҡланым бит инде. Ятып йоҡлағансы Facebookка пост итеп ҡуйҙым: Россия страна террорист тиеп. Иртән уянһам, теге күҙҙе тырна басмайһың, телефонға ҡарайһың бит инде, бөтөнөһөн анда яҙғандар. Айгүл, поздравляем, ҡотлайбыҙ. Нәмә эшләнем икән, әйтәм мин, нәмә булды икән, тием, аптыраным бит инде. Шунан кирип ҡараһам, ысынлап та мине Россия дәүләте билдәләп үткән, рәхмәт яуғырҙары. Нисек йәшәгәнмендер, хәҙер менә шулай инагент. Шунан һуң Facebookка тағын пост ҡуйҙым инде, башҡа нитә алманым, теге уларҙың плашкалары бар бит. Данный материал составлен, распространен. Мин үҙемсә яҙҙым: данный материал составлен, произведен прекрасной дочерью великого башкирского народа, тиер. Молодец. Шул. Белмәйем, минең бер ниндәй ҙә теге бер ниндәй ҙә хисем дә юҡ, миңә барыбер теләһә нимә эшләһеннәр. 2 ай ултырам бит инде хәҙер менә мин, срогым сығырға тейеш 2 ай ошо көндәрҙә. Дәлше нәмә була икән, аныһын белмәйем. Шулай уҡ минең Россияға бирер бурысым да юҡ, алыр бурысым да юҡ. Минең Россияда минең бер генә бурысым бар икән, түләнелмәгән. Ул да булһа минең инәйем Россияда бит инде, һәм мин менә балалыҡ бурысымды үтәй алмайым. Ҡайта алмайым, ярҙам итә алмайым, инәйем хәҙер ҡарт. Шуңа шул бер генә бурысым бар. Былай минең Россия дәүләте менән бер ниндәй ҙә эшем дә юҡ, бәйләнешем дә юҡ. Теләһә нимә эшләһендәр. Миңә барыбер. Әйткәндәй, Айгөл, яңыраҡ ҡына бер ҡыҙыҡ уй ишеттем мин нейҙәрҙән, күршеләрҙән тип әйтәйек. Тағы ла Женя тигән бер блогер бар бит Башҡортостандан. Уға ла шул сәпенеләр бит инде. Һәм шул тапшырыуҙарында әйтәләр инде.
Бәлки бер ни барҙыр ул теге сиратҡа ҡуйғандар, нәҡ Башҡортостандан кешеләрҙе. Сөнки Женя, шунан һине, йә киреһенсә белмәйем, теге сират ҡуйған. Бәлки ошолай ысынлап та бер нисә кешене улар бер юлы иғлан итә алмайҙар бит инде. Яйлап ҡына тығып бөтөрҙәр ул бөтәбеҙҙе шул исемлеккә тип уйлайҙар. Мин инде уйлайым, ул бер ҙур списокты Өфөнән Мәскәүгә ебәргәндер дә, сөнки был инагентство бит инде Мәскәүҙән бирелә. Бюрократия барыбер ҙә ни тиһәң дә, һәм әле беҙҙең исемдәр барып еткәнсе күпме ғүмер үткән. Шулайҙыр тип уйлайым мин. Был яҡтан Башҡортостан хакимиәте тиҙ генә эшләргә тейеш эшләр бит инде. Башҡортостандан да ялҡаулыҡ барҙыр инде, күрәһең, тиҙ генә эшләнмәгән эштәрҙер. Әгәр ҙә ул ваҡыты етеү менән исемлекте Мәскәүгә ебәргән булһалар, бәлки алданыраҡ булыр ине. Уйлағаным, ҡыҙыҡһынғаным юҡ. Мине бер нәмә генә аптыратты тип әйтәйем инде, тағын менә бер фекер әйтәһем килә. Әлеге шул инагентлыҡ тураһында ла, теге бысраҡ яғыу буйынса бит инде гауна каналлар тип әйтәм инде мин аларҙы. Шул каналдарҙан кемдең нәмәһе бар, шуның менән бүлешә бит инде. Кемдер теге изге теләктәре менән бүлешә. Алар менән шул булған әйберләре менән бүлешәләр. Теге ниндәйҙер нәфрәт итеп миңә, нәфрәт менән минең турала яҙалар. Уҡып ултырамын. Былар бит инде ул минең коллегаларым, журналистар. Менә һуғыш бара. Беҙ ошо һуғыш арҡаһында ике яҡҡа киттек, тыныс ҡына йәшәп ятҡан ерҙән тип әйтәйек инде, ике яҡҡа таралыштыҡ, юлдарыбыҙ айырылды. Беҙ ситтәбеҙ, беҙгә ҡурҡыныс янамай, беҙгә мобилизация янамай, беҙҙең балаларыбыҙ ҙа әлеге ваҡытта тыныс ул яҡтан инде, борсолаһа түгел. Менә уларға, әле алар бит инде ултыралар, беҙгә теймәйҙәр, беҙҙе мобилизацияламайҙар тип ултыралар, Хәҙер, әгәр ҙә ысынлап тороп, оло һуғыш башланды ниһә, шуның алдында торабыҙ бит инде. Әлеге минең коллегаларҙы һепереп алып һуғышҡа ебәрәсәктәр. Иншаллах. Улар урынына Мәскәү һәм Петербургтан эвакуацияға Өфөгә киләсәктәр. Алар шул турала уйлайҙар микән, юҡ микән? Тарих бит ул, тарихты уҡып онотоу өсөн генә түгел, теге бирелә бит, шуның өсөн яҙмайҙар бит инде. Тарихты уҡып, бер башыңа пример, теге миҫал алыр өсөн дә яҙыла ул. Һин әлеге миҫалдарҙы күреп, әйтәйек, шул уҡ репрессиядан ҡалған беҙҙең милләттәштәребеҙ, яҙыусылар, артистар, барыһы шунан һуң 41-нсе йылдан алып, ҡырып һеберелеп һуғышҡа киткәндәр. Мәскәү, Ленинград ҡалаларының театрҙары, яҙыусылар союздары, барыһы Өфөгә килеп, рәхәтләнеп йәшәгәндәр, һуғыш бөткәнсе шунда йәшәгәндәр. Беҙҙекеләр ҡырылып ҡалғандар. Ошо уҡ мәсьәлә тағын ҡабатланасаҡ, теге беҙҙең өсөн, беҙҙең ниндәйҙер, әйтәйек, шул арест, әйтәйек, шул уҡ инагентство өсөн һөйөнөп ултыраһы түгел. Ул бит донъя ҡуласа, әйләнә дә бер баҫа, ти. Әле беҙҙе ситкә ҡағып нәфрәт итәләр, киләсәктә бит үҙҙәренә кире әйләнеп ҡайтырға мөмкин. Ошо хаҡта оҙаҡ иттереп һөйләнем инде, ғәфү итегеҙ, егеттәр. Әйҙәгеҙ, дауам итәйек. Һин, Айгөл, хәҙер заочно төрмәлә ултыраң, шулай итеп, 4 йыл Америкала йәшәһәң, һин вис срогыңды заочно үтәп, төрмәлә ултырмайынса, ултырып сығып ҡотолорға ла була. Ҡыҙыҡ икән, Эйе. 2 айға арестҡа алғандар ине бит инде. Уны хәҙер 6 октябрь 2 айлыҡ арест ине. Хәҙер 6 декабрҙә 2 ай була, нимә эшләйҙәр? Решение суда булыр микән? Әллә оҙайтырҙар микән? Тәүбә эстәғфирулла инде. Может, сығарҙар. Ярлы-ҡарҙар. Ғәфү итегеҙ. Путинға хат яҙһаң. Айгөл апай тиеп. Яңылыҡтарға килгәндә, Айгөл, һин теге хәтерләттең бит, 8,000 кеше бит. Уны күреп мин йәндәр көйөп ултырҙы. Бер ҡыҙ сыҡҡан, 8,000 тип яҙғандар ҙа, унан нисек улар инаң башы шуның менән ғорурланалар микән ул менән? 8,000. Нисек 8,000? Улар беҙҙең республиканан 8,000 кеше үлгән. И что? Урыҫса әйткәндә.
Бәлки Неме улар неме ғұр. акцияға сыққандарdır Ишмұрат, бәлки улар теге нет войне деген қиягызлар тутып сыққан киш кеүек бұлар да шуны күрһәтергә сыққандарdır, бәлки без яңлыш аңлайбыздыр. Юк шикелле ул, белмәйм. Бәлки ысынлап та яңылыш аңлаганымдыр. Ләкин минең аңлавымса ул теге мондай ниндидер Горурлыкмы? парад һымаграк нәмә бара бит. Бәлки ысынлап та бөтен нәмәне насар уйлай башлагандыр ул, бәлки. Шулайдыр бәлки. Әгәр нәйрәк шул каршы нимәлер күрһәтәм дип әйткән икән, яҙған, был һәйбәт, әлбиттә, һәйбәт. Күрһәтергә кәрәк ул уны. Иң күп кеше Башҡортостандан. Шишәндәрҙеке юҡ, статистика. Бер секунд. Шулай Руслан беҙҙе ташлай ҙа китә. Бесәй туҡылдата тәҙрәгә теге тышта беҙҙә һыуыҡ бит, минус 10. Арты туңғанда өйгә инәм тип маташа. Теге мин тауышын ишетәм, ма итеп сапсый тәҙрәне. Шуны керттем өйгә. Ғәфү итегеҙ. Була торған хәл. Була торған хәл, эйе. Руслан, һинең фекерең бармы әлеге? Мин үтә өҫтәргә берәм әле юҡ, минеңсә ул теге шул бөтә мәктәптәрҙе лә көсләп сығарҙылар бит инде теге хәтер көнө кеүек мына беҙҙең теге ҡорбан булған кешеләр тураһында әҙерәк бер акция эшләйек тип улар көсләп сығарғандар, минеңсә. Шуға теге ҡайһы берәүҙәр абайламай яҙғандар. Теге үҙҙәренә киреһенсә теге антиреклама кеүек. Шуға һуңынан нимә эшләйһең инде? Эшләгәндәр бит инде. Нимә аяныш шу балалар менән булыша башланылар. Теге булар теге был режим беҙҙең балаларға ла ваҡытына хәтлем үҙен дауам иттерергә тырыша. Шуныһы аяныслы. Улар тиҫтәрләп алға уже уйлайҙар бит инде. Берәй матур теге берәй конструкционный нәмә уйлау урынына теге хыялымдағы Башҡортостан, беҙ нисек кенә супер проекттар эшләйбеҙ, нисек экономиканы алға этәрәбеҙ, нисек бына ошо мәсьәләләрҙе сисәбеҙ, нисек башҡа милләттәр, илдәр менән төрлө мөнәсәбәттәр төҙөбөҙ урынына балаларҙы һуғышҡа әҙерләйҙәр. Теге мына ограниченный теге аттарға мәрмә кейҙерәләр бит әле берәмһен дә ҡурҡмаһын өсөн. Шундай теге фекерҙе балаларҙың теге киңәйтеп төрлө проекттар тураһында уйлау урынына әллә инде теге кәрәкмәгән нәмәләр менән булыштылар. Шуны әлбиттә аяныслы инде. Бик ҡурҡыныс бер хәл. Мин мында әҙерәк теге бюджет тураһында әйтеп үтәм тигәйнем. Әҙерәк ҡараным да, теге иҡтисад мәсьәләләре миңә бит яҡын бит инде. Шуға теге сағыштырып ултырҙым да, мына әлеге көндәрҙә бөтөн теге Рәсәйҙең төпкөлдәрендә яңы бюджеттар ҡабул ителә, бөтә региондарҙың да. Иң ҡурҡыныс хәл бюджет дефициты ҡурҡыныс. Мына иң бай республикаларда. Иң ҙур дефицит Мәскәүҙә, уйлап ҡарағыҙ. Шунан Питер, шунан Мәскәү өлкәһе, шунан аҫҡа китә инде. Хамар өлкәһе, Һаратау, фәлән-түбән. Иң күп теге бурысҡа аҡсаны иң бай Ханты-Мансийск беренсе торамы, шунда икенсе торамы. Теге улар аҡса килеп торғас, банктарҙан бик күп бурыс алғандар, федераль центрдан үҙәктән бик күп бурыс алғандар. Хәҙер дефициттары бик ҙур, нисек ябырға белмәйҙәр. 2 бездефицитный регион бар, береһе Мордовия, береһе Тамбов, шуны мин үҙем аптыраным. Ни өсөн тисәм, уларға бер кем дә аҡса бирмәй икән, улар кире бирә алмаясаҡ тип, быларға бер кем дә аҡса бирмәй. Аҡса бирмәгәстәр, быларҙың дефициттары ла юҡ, шуға теге общий статистикаға ҡарағанда бик матур күренәләр. Башҡортостандың беҙҙең нәмәһенә, бюджетына ҡарағанда, икенсе йылға теге килем булараҡ доходы 314 миллиард планлайҙар инде килем, нәмәләр сығыш теге сарыф итеүгә 336 миллиард ҡаралған. Дефицит бюджеты 22 миллиард тигән булдылар. Ысын әйткәндә, быйыл 200 миллиардта йыя алманылар шикелде, бер 2 ай элек ҡарағанда 170 миллиард йыйғандарына, 340 урынына. Унан һуң дефицит күпкә күберәк буласаҡ. Ысын әйткәндә, Башҡортостан банкрот инде күптән. Мына әлеге көндәрҙә, мына киләһе аҙна Т-банк бар бит әле, элекке Тинькофф банк, унан 2 миллиард бурыс алалар. Элекке алған бурыстарҙың процентын ябырғына өсөн. Ул Башҡортостан берендәй ҙә файҙаһына китмәйәсәк, элекке проценттарҙы ябырға. Теге алкаштар булай әле, теге уже бөтөн теге активтары бөткән, бурысҡа теген алалар, бынан алалар, теге магазиндан, бынан бирмәйҙәр, башҡа магазиндан. Башҡортостан шундай меҫкен хәлгә төштө инде, ысын әйткәндә. Шул уҡ ваҡытта менә Татарстан менән сағыштырғанда, тегеләрҙең килеме 552 миллиард, беҙҙеке 314. Аралағы мына айырманы күрәңме? 240 миллиард һум
айырма бар. Татарстан нәмәләре, ширкәтләре бәләкәй зур дигәндәй 67%-ка бездекенән күбрәк акча эшләйләр. Уйлап кара. Бер үк халык бит инде, син әйткәндә, 4 миллион монда, 4 миллион дигәндә. Теге промышленностька караганда уныһлап сагыштырырлык бит инде. Халык та бер төрле, ләкин тегендә власть 70%-ка бездекегә караганда һәйбәтрәк эшләйләр. Доходтары шулай, расходтары ла бездекенән 220 миллиардка күбрәк, 566 миллиард. Уларның дефицитлары 14 миллиард кына. Бездеке 22 миллиард. Шуңа белмәйм, был Хабиров вакытында республика шуктим артка сигенде, уны кире тотып алу мөмкин түгел, син әйткәндә. Шу Россия таркалуу менән генә без бөтен бурыстарды этеп, бул бездеке түгел, мына кемдер алган шулардан кире барып аксагыды талап итегез дип, бөтен Россия бездән тартып алган зур предприятиеләрне национализация итеп, милләттәштереп, Башкортстан хөкүмәтенә электереп инде, Башкортстан республикаһына яңынан башлатып ибәреп, шу яңа мөнәсәбәттәр төзеп кенә был мәсьәләне үзгәртергә була. Башка төрле сыгыш юк. Һәм бюджеттарды караһаң, мына 26-нчы, 27, 28-нче елдар хөртәрәк булып бара, образование теге ничек була әле, Магариф өлкәһенә бакса киселгән, хаулык киселгән, ә чиновникларга 17% тагы өстәгәннәр. Үзләрен генә уйлайлар, башка беркем дә уйламайлар. Хәтерләгезме, былтыргы бюджетта Хабиров үзенең гаиләһен карар өчен генә, асрар өчен бюджеттан 750 миллион акча үзенә генә бүлгән. Уйлап кара. Анау дачаһы бит инде, теге дачаһы, быны дачаһы, самолет, теге хатындар, балалар фәлән түгән, үзенең карар өчен генә 750 миллион бүлгән. И шуны тагы 17%-ка үзләренә арттыргандар бит инде. Куркыныч хәл, син әйткәндә, белмәйм, нитектем халык түзәр, бездекеләр түзәргә яраталар инде. Ләкин бер ердә шартларга тиеш инде. Шулай хәлдәр. Син әйткәндә, Русланның линияһын дәвам иттерү хак. Бер акыллы гына иктисад галиме бар бит, Катасонов, беләгезле инде бит. Ул электән билгеле шәхес. Нимәгә кызык, мин Индонезияла булганда бер лекциялар укыган агай бит, шул харап тора ине. Мына һездә шундый акыллы кеше бар, Катасонов, миңа шуның китаптары кирәк ине дип бит. Яңарак кына Катасоновтың бер ролиге килеп сыкты. Исеме менән ялып итте инде. Урыс дөнья, мин язам бит инде, урыс дөнья тарая дип бит. Был роликтың исеме Россия исчезает дигән. Уйлап карагыз, Катасонов үзе әлеге вакытта Русияла. Оның ошо әйткән һүзләре ниндидер бинаның эсендә инде. Роликтың яртыһы ошо Руслан әле һөйләгән һәм әйтеп һөйләделәр. Аҙаҡ артабан мин исем генә китеп ултырҙы инде. Аҙаҡ башланып китте. СССР юҡҡа сыҡмаған ул. Бар бит шундай теге әбейҙәрҙең яратҡан бер темаһы. Иҫләйһегеҙме, йөрөй торғандар бит. Урамда унда подпистар йыйып әйтеп. Ҡайһы бер йәш егеттәр ҙә аптырап киткәйнем мынаны. Паспорттағы кире соҡоп сығарыр кәрәк ҡайҙандыр. СССР әлеге ваҡытта ла бар икән ул. Шул беҙгә монархия кәрәк. Сәстәр генә үрә торҙо инде. Мына Руслан әйтә бит, улар мәңге ҡалырға теләйҙәр. Әгәр ошондай халыҡ менән артабан шулай барһа, улар ҡаласа ул ысынлап та. Сөнки монархия иғлан итәләр ҙә. Ә монархия булғас, ул үҙегеҙ аңлайһығыҙ, унда тимәк дворяндар атаһынан балаһына күсә, ул министрдар алмашынмаясаҡ. Ул элекке ваҡытта ла бит инде шулай булған. Ниндәйҙер теге крәҫтиән ғаиләләренән сыҡҡан бәндәләр түгел. Теге ҡараһағыҙ, унда шул теге Толстойҙар, Столыпиндар ғаилә менән килә бит инде. Былар да тимәк үҙҙәрен иғлан итәсәк. Иң тәүҙә монарх булғас, эргәһендә тимәк дворяндар бар. Дворяндар булғас, унда теге Мәскәүҙә лә, беҙҙә лә мына шулай. Шуға баралар әйтерһең. Шул уҡ ваҡытта Советтар Союзы мына шундай. Теге бутҡа инде ҡыҫҡа баштарында. Күрәләр, ил әллә ҡайҙа бара, һәм былар нимә генә һөйләмәй. Мына шулай. Катасонов аптыратты Русланның әйткән һүҙҙәренә өҫтәп. Мин өстәйем әле үҙемдең теге биштейенемде. Әле ул бит монарх, дворяндар гына түгел, димәк, ҡалғандары аның буласаҡ крәҫтиәндәр һәм теге крепостнойҙар. Һәм менә уларын онотмаҫҡа кәрәк.
Дворяндары, монархтары бер хәл аның крепостнойдарды. Тимәк, кемдәрдер крепостной буласак. Ул подпись йый биргән әбиләр монарх буламы әллә крепостной буламы? Оны икенче һорау. Ул тиктем төп теге тәрән фекерләргә анда мәй юктыр инде, сын әйткәндә. Ну моны әле Ишмурат әйтеп үтте әле, дворянствоны кире кайтардылар дип. Сын әйткәндә уже кире кайтардылар инде. Шул ук Путин 25 ел утыра, балаларын караһаң, менә бөтәһенең дә бөт. Менә шул ук министрлар утыра уже 25 ел, яра. 25 мә 20 ел утыралар. Бер-берен алмаштыра. Теге тәндәреннән вис комдары коела. Менә балаларын караһаң, ВТБ-ла вице-президент, я булмаһа там бер Сибурда президент. Бөтәһе лә уже утыртып беткәндәр. Улар преемственность власти үзләренә үзе безгә күрәтмәгән эшләп беткәндәр алар. Һәм шуны ысынлап та дәвам иттерергә уйлайлар. Дворянство, сын әйткәндә, теге нисек әйтәләр әле ул? Де факто алар уны кире кайтарганнарын сын әйткәндә. Де юре оформить только осталось. Яхшы. Килешәм һеҙҙең менән. Ишморат, әйтер һүҙең бармы тағын? Яңылыҡтарҙы әйтәйек беҙ. Эйе. Атап үткән яңылыҡтарҙы артабан. Яңылыҡтар тигәндәй, беҙ хатта ҡайһы бер нәмәләргә хәҙер ҡағылмайбыҙ да ул. Дрондар элекке Башҡортостанға дрондар төшөп тора, шартлап тора, WhatsApp туғандар менән ни аралашып булмай хәҙер, шылтыратыуҙар ҙа үтмәй бит инде. Ул сит илдә йәшәп Макс ҡуйып буламы икән ул? Һеҙ ҡыҙыҡһындығыҙмы? Беҙҙең бер Үткәндә бер кеше менән һөйләшкәнем, ғәфү ит, Айгөл, бүләм. Нәмәләр ти, силовиктар һәм посольстволар, консулдар үҙара Рәсәй менән сигнал аша бөтәһе лә һөйләшә ти. Сигналды юйылмаған нәмә Рәсәй ФСБшниктары надежный нәмәкәй әп булараҡ ҡулланырға була тип әйткәндәр үҙҙәренекеләргә. Шуға сигнал аша ата-әсәләр менән, туғандар менән һөйләшеп була. Әгәр ҙә уларға сигналды ҡуйып бирһәләр һәм VPN ҡуйып бирһәләр, минекеләрҙә ундай кешеләр юҡ. WhatsApp тигәндән был һуңғы теге слив булды бит, Ушаков менән Уитковтың һөйләшеүе. WhatsApp'тан һөйләшкән тиҙәр бит инде. Сигнал ҡуйыр кәрәк булған, башы етмәгән. Хатта ул WhatsApp-та бит инде метаға керә, Facebook, Instagram, WhatsApp, алар бөтөнөһө метаныҡы. Ҡыҙыҡ инде был донъя. Нимәгә туҡталайыҡ? Беҙ бында Урта Азияны теге иҫкә алырбыҙ тигән инек бит инде. Уҙған аҙнала шулай уҡ Путин Ҡырғыҙстанда булды. Уны унда бөйөк батша, аҡ батша кеүек итеп ҡаршы алдылар. Оят булды инде шуның хәтле. Баш эйеп һәм әйткәндәй, Руслан, һин баяғынаҡ әйтеп үттең асыҡ ҡына алданыраҡ фекерҙе, балаларҙы һуғышҡа әҙерләйҙәр тиеп. Әҙерләйҙәр, әлбиттә, Путин үҙ ауыҙы менән әйтте. Ҡырғыҙстанда саҡта кәрәк икән, беҙ һуңғы украинсҡа хәтле һуғышасаҡбыҙ. Ә ул нимә тигән һүҙ һуң ул? Һуғыш, тимәк, беҙҙең оҙон буласаҡ. Нисә йыл дауам итер, беҙгә билдәле түгел. Тимәк, мәктәптәге бөгөнгө йәки балалар баҡсаларындағы балаларҙың ғүмеренә лә етеүе бик мөмкин. Шул тиккә әҙерләмәйҙәр бит инде уларҙы мясо итергә. Нимә тийләр? Уныһы электән мәғлүм ул, ҡәрҙәштәр. Мына иғтибар итә, мин ҡасан аңланым, балалар баҡсаһында шунда теге балаларҙы кейендереп, танкка ултыртып, коляскаларҙы танк итеп, унда биҙәп, буяп, ул күптән аңлашылы ул. Бөтмәҫ, төкөнмәҫ һуғыш, Оруэллдың сценарияһы инде. Һәр ваҡыт һуғыш булырға тейеш, һәр ваҡыт ул бөтмәй, туҡтамай. Улар аңлаған, улар бөтәһе лә ахмаҡ түгел бит инде. Урта Азияны, Руслан, һинең яратҡан нейең булғас, йүнәлешең булғас. Әйткәндәй, мына Канадала һәм Америкала ҡырғыҙҙар күп тип ишеткәйнем мин. Беләм инде, ауылдары менән баралар, хатта теге хатым инглиз телендә өйрәнә алмайҙар, бөтәһе лә теге бергәләп йәшәгәс, бер-береһе менән аралашып, ысынлап та күренәме ул яҡтағы кешеләр, һеҙҙең яҡта?
Бездә Бездә кабатлар күбрәк. әйткәндә кыргыз, казактар Канадала әзрәк, ләкин минең дуслар бар Америкала. Уларның менә нәмәкәй. Мәсәлән, тик тракердар гына теге фураларда йөрөйдәр бит әле. Мәсәлән, анда бер 750 кыргыз бер фирма эшләп, мәсәлән, бөтәһе тракер булып йөри. Шундай нәмәкәй диаспоралар бик зур, күп, көчле дип ишеткәйнем. Менә Айгөл бәлки һәйбәтрәк белер ул мәсьәләне. Ыслап та кыргыздар. Чөнки казактарның улар күбе укырга баралар да кире кайталар. Чөнки уларның акчалары ла күбрәк теге икенче төрлерәк инде. Кайткас һәйбәт ердәрдә эшләй дә алалар теге төрле нефть ширкәтләрендә фәлән туган. Ләкин Кыргызстанда хәлдәр әзрәк хөркүдрәк булгач, улар күбрәк сыгып киткән һәм тырышып эшләп арук шул югары дигәндә бизнес ягынан теге югарыларга кимәлләргә килгән дип ишеткәйнем. Минең таныш кыргызларым юк, әмма менә казактар белән аралашамын. Уларның оешмалары бар, уларның үзләренең биналары бар, мәктәпләре бар. Улар күмәк. Алар безнең һәмак теге Лос-Анджелеста экраны һылайдар бит. Куй итеп түгел инде. Без шулай бит менә кемдер Лос-Анджелес зур бит инде, тегендә 3 гаилә, бында 10 гаилә, тегендә тагын 15, менә шулай һудылып яшәйбез. Күп нык таралып. Казактар улар ничектер бергәрәк, улар мәсәлән, берәүһе бер йорттан фатир арендага ала икән, уның янына күмәк булып башкалары киләләр дә һәм адактан анда бер йорт тулыһы менән казактар булуы мөмкин. Бердәм халык. Әйе, бердәм алар. Кыргызларны элегрәк белә инем, монда үзләренең очрашуларына да бара торган инек, чөнки бер вакыт безнең очрашу бара, теге паркта өстәлдәр бит инде худылган, шулай иттереп анда 30лап өстәл, бер башында без, икенче башында кыргызлар икән. Барып, танышып, һөйләшеп, теге бер-беребезне кунакка сакырып, шайтып йөргән инек очрашуда. Безнең башкорт татар йыелган ине, тегендә кыргызлар йыелган ине. Нәүрүзгә яңлышмаган. Әле улар тураһында әйтә башлагас, менә әле генә әйтеп үттем бит әле. Путинны каршылагандар, мин дә әдрәк видео карап утырдым да яман ян көйдөләр китте. Теге ислап та теге агай кеүек, улы агай кеүек хөрмәт итеп, кызыл теге нәмәкәйләр ковер алдына түшәп, әллә инде нәмәләр, төрле тирмәләр эшләп, шуны каршылап, күрһәтеп, йөреп, теге акча түгеп, нәмә инде куркыныч бер хәл. Әсен әйткәндә теге международный преступник бит инде, аны бөтә дөньяла эзләйдәр, кем шул имза аткан, шул теге нәмәкәй, нимәкәйле бер ООНның бер документы бар бит әле, о выдаче. Уны әсен әйткәндә арестовать итеп ебәргәрәк бит инде, как. Ну, кызганычка каршы улай түгел. Шуннан теге Кыргызстанда хәлдәр, менә ошо Жапаров 2020 елда килде бит инде. Унан алда Атамбаев барны, әсен әйткәндә йөзеннән күренеп тора иде бер. Тада гына һәйбәт кенә президентны шам был килделәр. 5 ел эчендә ысынлап та теге Кыргызстанда диктатурага әйләндерде. Кыргыздар иң күп теге властьты алып ташлаган халык, үзегез дә беләгез, 2-3 тапкырлар теге революция эшләп, теге Акаев һаман Белоруссиялам кайда яшәш килде ул. Лукашенкола кунакка киттеләр, кире кайта алманы бит инде, теге 90 елларда отырган. Шуннан һуң күп властьты алмаштырдылар. Ләкин менә һуңгы вакытта, менә 5 ел эчендә, менә безнең Башкортстанда әле генә әйтеп үттек бит әле, 5 ел эчендә кешеләрнең настройы нык үзгәрде дип. Менә 2020 елда без тупланып, әлләнде теге Руслан Белыйды барып тегендә тукмаларда хәлдәйне хәзер авызлы асалмай. Кыргызстанда хәлдәр нык хөртәйгән. Менә һуңгы вакытта ошо мәсьәләләр сыга башлаган, хәзер кызыксынып карай башлаганным. Унда ла нык диктатура, менә үткән азна теге уларның курултайлары бар, үзләренең мәҗлес мәнимәт нисек атала, шуга хайлаудар барны. Хайлаудардан 2 көн алда бөтен оппозициянең теге нәмәләрен, агзаларын тотып төрмәгә яптылар. Кызык кына әйтеп эшләгәннәр, менә 10 кешене яптылар. Шу 10 кешене япкан сакта ысын теге енәятчеләрне тотып, шуларның арасына кыстырып, теге общий массала буларды ла енәятче итеп күрәтеп, теге эскә яптылар. Шуңа күрә хәзер унда оппозиция дигән нәмәле калманы. Кыргыздар революция тарында тагын һөйләшә башладылар, ләкин теге посттар гына теге нәмәле генә күренкерәм, YouTube'та, комментарийларда. Ләкин хәлдәреннән килдерме икән тагы берде бул шайтафан властьты алып ташларга белмәйм. Уларның да силовиктары нык көсәйде. Менә бездәге кеүек инде, әсенәткә, Россиядәге шул ук адымдар белән баралар. Казакстанда әйтеп тә торырга түгел, ул теге Назарбаевтың мафия һаман утыра, Тукаев шул Назарбаевтың кеше. Онда оппозиция бөтенләй күптән юк. Я үлтереп беттеләр, я теге анау
Лондонда берәү яшәй, кем әле, Аблязов, Мухтар Аблязов төрле сығыштар яһап караган була. Әсен әйткәндә, комментарий караган халык уларды терәк сыга, ләкин белмәйм. 16 декабрьдә әйдәгез революция эшләйек, был Токаевты алып ташлап, нормаль үҙебеҙгә ил төҙөйөк дип әйтеп ҡараны, кисә ишетеп ҡалғанмын. Белмәйем, ҡаҙаҡтар уны аңлаймы, беләме, үҙҙәр диктатура артында йәшәгәнде, ҡурҡыныс хәлендә. Шунан ҡаҙаҡтарға килгәндә, бына һеҙ тигәндәй, Руслан маҡтарға ярата, ләкин ундай хәлдәр ысын әйткәндә ныҡ насар. Бына беҙҙә теге урыҫтар нәмәкәй, үҙҙәренең национализмдарын күтәреп, теге Урта Азиянан килгән теге нәмәләргә, мигрантҡа ҡаршы үҙҙәрен үҫтерергә тырыша бит. Ысын әйткәндә, мин ҡаҙаҡтарҙы әреҡ ҡарап сыҡҡайным, урыҫтарҙы дошман итеп, улар үҙҙәре лә күтәрелергә тырыша, власть. То есть киреһенсә эшләйҙәр, ләкин шул уҡ ваҡытта аңларға кәрәк. Әҙе ҡарағайным специально. Нефть, крупнейший международный, уларда бит нефть бар, газ бар, беләһегеҙ Ҡаҙағстанда, уларда теге таблица Менделеева беҙҙең Рәсәйҙә нисек бар, уларда ла улай бар. 75% всей нефти принадлежит американским компаниям Chevron, Exxon Mobil, Ҡаҙағстанға 25% ғына ҡалған. И улар иң ҙур нәмәкәй бит инде. По добыче урана первое место. По добыче урана Донъяла беренсе урында, теге бөтөн теге электричество сығарған атомный станцияларға улар уран ебәрәләр. 78% швейцарский французский Арана и канадский Камекаға принадлежит. Металлы почти все прилежат Глинкор, Швейцария, Британия. Үҙҙәренә бәрмәй ҡалмай. Казахстан — это колония Американың, Канаданың, Австралияның, Швейцарияның, Британияның колония. Үҙҙәренә әҙерәк кенә аҡса ҡала. Шуға күрә теге беҙ ҡарға ҡайберҙә ҡыуанған булабыҙ. Килем буйынса бер кешегә күпме аҡса эшләй. Бер 2 ай элек Ҡаҙағстан Рәсәйҙе уҙғанды, хәтерләйһегеҙме? Беҙ ҡыуана инек, бына беҙҙең теге тыуған республика Рәсәйҙе уҙҙы тип. Ысын әйткәндә, Рәсәй ҡурҡыныс йәшәй, унда килем былай да юҡ. Ҡаҙағстан 1991 йылда Рәсәйҙе уҙырға тейешле. Ләкин унда хөкүмәт шул тиклем насар, коррупция шундай ҡурҡыныс, улар әле Рәсәй һуғыш башлағас ҡына көскә ҡыуып еттеләр. Ысын әйткәндә, улар теге Люксембург күптән йәшәргә тейештәр. Ләкин ҡаҙаҡтар да ысын әйткәндә йоҡлайҙар, уларға теге национализм аҫтында теге матур-матур печенье таратып, һеҙ былай, үҙегеҙҙең хөкүмәтегеҙ бар, мына беҙ Ҡаҙағстан, беҙҙәр үрсейбеҙ, күбәйбеҙ тип, ысында алдап, былар да ҡурҡыныс хәлдә йәшәйҙәр. Шуға нәмә, уянырға кәрәк, ысын әйткәндә, улар күпкә һәйбәтерәк йәшәй алалар, күпкә. Ҡырғыҙстанда килгәндә, быйыл 2000 бәләкәй предприятие булған. Бер йыл эсендә генә уйлап ҡара, 2025 йылда 2000 малый предприятие булған, халыҡ нимештәргә белмәй йөрөй. Күбеһе теге Рәсәй менән бәйле булған, теге Рәсәйдә санкциялар булғас, бында эшләй алмайҙар хәҙер. Үҙҙәрендә аларҙың теге ер асты ресурстары юҡ бит инде, беләһегеҙ, нефть та юҡ, газ да юҡ, берәмәле юҡ. Шул малый бизнеста күптәр теге кейем тегеп үҙҙәрен аҫрайҙар икән. Ләкин һуңғы ваҡытта заказдар ныҡ әҙәйҙе, ти, нәмә инде. Ситуация шу бизнес буйынса ныҡ насарайған. Бәлки шуға күрә лә теге Жапаров әҙерәк Путинға яҡындап ҡараған булалыр. Бәлки беҙгә теге өҫтәлдән с барского плеча тиҙәр бит әле. Әҙерәк икмәктең теге ҡалдыҡтары ҡалһа, беҙгә лә етер тигәндәй. Белмәйем, нисек буласаҡ. Шуан Узбекистанға килгәндә, Ташкентте ҡарағайным, самый грязный город в мире. Анда үткәндә 2 көн элек Ферганала нәмә сыҡҡан. Аларҙың электростанциялар һаман элекке икән. Бөтә нәмәлә күмер менән эшләтәләр. Күмер яғалар, ҡурҡыныс инде. Стройкалар туп-тулы, фәлән түбән. Ташкент иң бысыраҡ ҡала. Мына әле 3-4 көндә генә әҙерәк үҙгәргән. Элекке көн Ферганала бер нәмә сыҡҡан, халыҡҡа теге дойоро төрөксә нисек була әле ул. Тышта тын алып булмай. Мөмкин түгел бөтөнләй. Бөтәһе лә өйҙә ултыра, тәҙрәләр ябыҡ, тышҡа сығырға ярамай. Сыҡһаң үлән икән өстө тапа. Шуға хәлдәр унда ла, ысын әйткәндә, ҡурҡыныс, теге совхозский менталитет һаман ҡалған. Мына ысынлап та һаман шулай уйлайҙар. Әлбиттә, алға киттеләр, Ҡаҙағстандың теге буласаҡ дигән программалары бар, теге студенттарҙы үҙҙәре аҡса түләп ебәрәләр, яртыһы кире ҡайта, яртыһы кире килә, ләкин теге ҙур мәсьәләләр күптәре һаман сиселмәгән, ысын әйткәндә. Һаман сиселмәгән, уларға күп эшләр кәрәк, уларда ла власты алмаштырырға кәрәк. Шул ҡарт бабайҙар уларда ла ултыра, һаман бөтмәйенсә теге анау Имамали Рахмолов, шул уҡ Токаев. Ладно, Ҡырғыҙстанда алып ташланылар, ләкин үтиктең файдаһы юҡ. Шуға уларҙың да эштәре туп-тулы. Бәлки башҡорттар тиҙерәк азатлыҡ ҡаҙанып, барып тегеләргә нисек йәшәргә кәрәк икәнен өйрәтеп тә ебәрбеҙ әле. Шунан барып төрөктәргә өйрәтер. Алла бирһә тип ҡуям ҡайберҙе.
Менә әле Кыргызстанды иҫкә алдык бит инде, әйме? Яңыраҡ ҡына булды бит. Кыргызстан полицияһы Россотрудничествонан ике кешенеме ул хеҙмәткәрҙәрен тотоп, шпионлыҡта ғәйепләп Россияға оҙатты. Хәтерләйһегеҙме, юҡмы? Э, шул хәлдәрҙән һуң Путинды теге Әй, нисек итеп ҡаршы алалар бит инде. главный шпионды шуларҙы ебәрәләр бит. И шуларҙың Әй. иң ҙур кешеһен әп килеп теге палас алып түшәп, әллә инде. Донъя буталған бөтөнләй. Ныҡ буталған. Иллюзия булырға тейеш түгел, әлбиттә. Нимә тиһәк тә барыбер теге туғандаш эргәлә ятҡан илдәр бит инде. Уларҙа ла ҡыйынлыҡтар күп. Бында икенсе яҡтан барыбер теге өмөт биреүсе ҡайһы бер яңылыҡтар килеп сыға бит инде. Төрки халыҡтарында ҡайҙалыр осраша башлай бит. Культур яғынан теге ниндәйҙер күперҙәр ҡоралар тип әйтәйек. Уларҙың да хәлдәре ҡурҡыныс ул. Ҡырғыҙстанның эргәһендә генә Ҡытай ята бит инде, беләгеҙ бит. Ҡырғыҙстан бик ярлы ил. Әгәр Ҡытай баҫып алһа, Ҡытай ана шундай бәләкәй халыҡтар менән нимә эшләй, уны үҙегеҙ беләһегеҙ бит. Шуға бәлки уйлайҙар, беҙгә әлеге ваҡытта теге тере ҡалыр кәрәк. Бына Русия нимәлер барыбер тәҡдим итә бит инде. Русия үҙе хәҙер эҙләй ошондай баҙар тип әйтәйек, рынок эҙләй. Кем менәндер теге берләшергә, кемдәндер нимәлер алырға, тәҡдим итергә һәм башҡа. Бына шул ваҡытта ҡырғыҙҙар Русиянан берәй нимә алып ҡалырға тип уйлайҙар. Һәм бөтөнләй теге үҙенең бойондороҡһоҙлоғон юғалтмаҫҡа. Сөнки унда ҡурҡыныс ул, ысынлап та. Ҡырғыҙҙарҙың хәле ҡурҡыныс. Бына минең уйымса, Ҡытай спецназы өсөн бәлки унда ысынлап та 3 көн Бишкек за 3 дня тигән һымағыраҡ. Теге мәсхәрә итеп әйтмәйем. Астағфирулла. Ләкин ысынлап та бит инде ул Ҡытайҙың көсө менән теге Ҡырғыҙстандыҡын сағыштырып булмай. 3 көн булмаҫтыр ул бәлки. Ләкин Ҡытай ул ныҡ ҡурҡыныс күрше. Һәм беҙ әле бәләкәй саҡта уҡығанда теге һөйләшә торғайныҡ бит инде ул егеттәр менән. Ҡытай нисек төрлө ширкәттәр аса бит инде. Ҡырғыҙстанда, унда Ҡаҙағстанда бит. Ана шул иҡтисад юлдары аша, башҡа теге рычагтар аша, нитә инде ул, нығына ана шул илдәре ҡурҡыныс күрше ул, дөрөҫөн әйткәндә, Ҡытай. Бер осрашыуҙа мин әйткәйнем, ана беҙ һәр ваҡыт теге Русия, урыҫтар беҙҙе баҫа һәм башҡаһы, ә беҙгә уйларға кәрәк, мана киләһе 50 йыл, киләһе 70 һәм 100. Киләһе мына 100 йыллыҡ эсендә бит, беҙҙең өсөн ныҡ ҡурҡыныс бер фактор бар, ул Ҡытай. Ҡытай. Ана ярай, беҙ йыш һөйләшәбеҙ бит инде хәҙер. Теге яңыраҡ ҡына Путин әйткәнсә, пост-Россия тигән һүҙҙе күп кешеләр ҡуллана бит. Пост-Россия ваҡытында нимә буласаҡ? Ҡытайға әлеге ваҡытта ниндәйҙер теге пост-Китай тигән ҡурҡыныс янамай. Тимәк, улар менән нисек буласаҡ? Шулай һөйләп торғайны инде бер ағай килде лә олоғона. Ул хәҙер үлеп ҡалды. Рәмил ағай, иҫләйһегеҙме? Яҙыша торғайныҡ бит элек. Шул Ишморат, мин бер ҡасан да уйламаным ул Ҡытай тураһында. Һин әйтеп яҡшы иттең әле. Теге ысынлап та беҙ һөйләшмәйбеҙ бит инде. Ҡытай ҡурҡыныс, минең уйымса. Бына шәхсән мин Ҡытай тураһында күп уйланым, ҡәрҙәштәр. Ҡытай ҡурҡыныс ул бөгөнгө көндә Америкаға ла, Европаға да ҡурҡыныс янай Ҡытай тарафынан. Шуңа беҙҙең бөтөн донъяның экономикаһы, иҡтисады Ҡытайға бәйле. Ҡытай бер секундта бөтөнөһөн һүндереп ҡуя ала. Шуңа бик ҡурҡыныс заманда йәшәйбеҙ, ысынлап та. Тағын нимәлер тураһында әйтермен тегәйнем, ғәҙәттәгесә шул әйтә һүҙемде онотоп тип ултырамын. Шуға мана киләсәк йомғаҡлап был теге беҙ төрлө мәсьәләләргә кереп киттек, шул иҫәптән Үҙәк Азия. Һәр бер илдең концепцияһы була. Русияның да концепцияһы бар. Мин заманында ҡарап ултырғайным. Ельцин ваҡытында яҙып ҡуйғандар. Әйткәндәй, ана шунда тәҡдим иттеләр ул государство образующий этнос фәлән дә төкән тип, урыҫтарҙың теге йәнәһе
бахыр урыҫтар үлеп бара бит хәҙер, телдәре бөтөп бара бит. Шуға керетеп ҡуйҙылар бит Конституцияға урыҫтарҙы яҡлар кәрәк икән уларса. Һәр бер илдең концепцияһы була, киләсәккә 50-100 йыл. Һәм беҙ әгәр ана шул концепцияны бергәләшеп яҙыр булһаҡ, Ҡытай тураһында күп итеп бер нисә бит, айырым глава яҙыр кәрәк. Шулай ҡыҫҡаһы. Башҡорттарҙың концепцияһы бар шикелле ул, яңылышмаһам. Миндә булырға тейеш, ул миңә биргәндәр ине. Бар. Бер нисә ҡоролтай яҙҙы унда. Кешеләре лә билдәле. Уҡыным мин уны. Үҙегеҙ беләгеҙ. Путин заманында ниндәй концепция яҙылған инде. Сталин заманында яҙылған ниҙәр инде, ҡағыҙҙар мағыраҡ. Руслан, нимәләр әйтерһең тағын? Мин былай бөтәһен дә пыр туҙҙырҙым, белмәйем, кемгә теймәй ҡалдым. Грузияға теймәй ҡалды. Юҡ, нәмәкәй, мына ысын әйткәндә, Рәсәйгә иң күп ҡурҡыныс яны, ләкин уны уйламайҙар бит. Сөнки ер аҫты байлыҡтары Китайҙар өҫкә әҙерәк кенә менһәләр туп тулы. Шу Уралға хәттем бөтәһендә, унда пограничниктар ҡалмаған бит, танк ҡалмаған, самолет ҡалмаған, сикте һаҡларлыҡ бер нәмә лә юҡ. Бер нәмә лә юҡ. Мына бер көн ысынлап та тегеләр яңылыш аяҡтан торһалар, өҫкә ҡарай сыҡһалар, сопротивление бер ниндәй ҙә күрмәйенсә илдең яртыһын тартып аласаҡтар. Байкал, теге яҡ, бу яҡҡа хәттем. Мин яҙҙым бит әле мониторҙа, тоже күп яҙа торғайным. Башҡортостанға килеп кенә туҡтаясаҡтар тип, сөнки беҙҙән ҡурҡынҡырайҙар тип. Ул хәлдәр буласаҡ ул. Бөтә теге әҙмәҙ теге хәләл күрәҙәселәр дә әйтә бит инде теге. Метафизик яҡтан асыҡ кешеләр дә әйтә. Ул буласаҡ хәл ул, буласаҡ хәл. Хатта бәлки теге алмаштырҙар. Мин ишеткәнем бында теге американский теге төрлө нәмәләрҙе. Ҡараңҡырап торам инде, аналитика фәлән туа, инглизсә улар әйтәләр, мәҫәлән, Трамп менән Си Цзиньпин уже теге астыртын ғына һөйләшкәндәр, ти, мәҫәлән, Рәсәй тағы ла әҙерәк зәғифләнһә, ошо һуғыш арҡаһында, Америка әйткән, Тайванға теймәгеҙ, Рәсәйгә тейһәгеҙ, беҙ берәмәлә ҡаршы килмәйәсәкбеҙ дигәндәйерәк һүҙҙәр бара, ти, уже. Шуға был һуғыштағы 1-2 йыл барһа, Рәсәй бөтөнләй көсһөҙ ҡалһа, Ҡытай бер теге Ҡырымды Рәсәй нисек алды, бер теге пуляла теге нәмәйенсә сарыф итмәйенсә, Ҡытай шулай Рәсәйҙең яртыһын аласаҡ. Ҡырғыҙстан бик ҡыҙыҡ түгел улар өсөн, ни өсөн тигәндә, унда бер нәмә лә юҡ улар. Мына Рәсәй ысынлап та ҡыҙыҡ. Рәсәй шунан ҡурҡырға тейеш, ләкин бөтөнләй иғтибар итмәйҙәр. Ҡаҙағстан әлбиттә ҡурҡынысыраҡ. Ҡаҙағстанда анда күрәгеҙ бөтөндә западный теге нәмә утыра, көнбайыш утыра. Американецтар үҙҙәренең фирмаһын Ҡытайҙарға былай ғына бирмәйәсәктәр. Шуға Ҡаҙағстандан бәлки хәйерлегәлер теге фирмаларҙың теге Америкалыларҙың ҡулында булыуы тигәндәй. Рәсәйгә ҡурҡыр кәрәк. Рәсәйҙең яртыһын алар тартып аласағы көнө килеп еткәс. Һин шулай тип әйткәндә, мине нимә ҡурҡыта, беләһеңме? Уралдың теге яғында булған ерҙәр, унда бит инде барыбер ҙә Себер халыҡтары, Якут халыҡтары, крайне халыҡтары, буряттар, тывалар, улар, һин теге әйтәһең ул шулай иттереп, әммә был халыҡтар бит үҙҙәре лә шулай уҡ азатлыҡ теләйҙәр. Уларҙың бер ҙә Ҡытай аҫтында ҡалаһы килмәйҙер тип өмөтләнәм мин, уйлайым инде. Хатта ышанам тип әйтергә кәрәк. Һәм беҙҙең бик күп ваҡыт ҡалманы, ваҡытыбыҙ теге аҙағына етеп барабыҙ. Йомғаҡлары ваҡыт етеп бара. Һәм шуны йомғаҡлар алдынан Хәбиров СВО-ға барам тип әйтә тиҙәр. Һеҙ нисек уйлайһығыҙ? Нәмә эҙләп? Мин шуны видео ҡыҫҡа ғына күреп ҡалдым да комментарийҙарҙы уҡыным. Комментарийҙар бөтәһе лә яҙалар. Украинцы не подведите тигәндәр. Хатта теге Рәсәй яҡлы кешеләр дә Хәбировтан шу тиклем нәфрәт итәләр. Беҙ координаттарын ебәрәбеҙ, һеҙ үҙегеҙ эшегеҙҙе зинһар өсөн эшләгеҙ әле тип яҙғандар күптәре. Мына ысынлап та шулай. Кем генә булмаһын, мына Хәбировтың ысын теге йөҙөн бөтәһе лә күрҙе бит инде һуңғы шул 6 йыл кешегә испытательный срок бирелде. Путинға 25 бирелде, буға 6, ләкин күптән беҙ аңлайбыҙ инде ниндәй кеше икәнен. Шуға бөтәһе лә теге донъяға китеүен генә теләйҙәр. Былай әҙерәк көлөп әйттек инде, бәлки ысын барлыҡта шулай булыр, беҙ ҡыуанырбыҙ, тик баяндар йыртырбыҙ, ҡурайҙа уйнарбыҙ. Ләкин икенсе яҡтан, бәлки Мәскәү ысынлап та арығандыр бының теге бер ниндәй ҙә һәйбәт теге яңылыҡ юҡ бит инде Башҡортостандан. Быны үрфешә, гел теге я скандал менән бәйле, я теге төрлө нәмә бит инде.
Ана Баймак вакыйгалары, Куштау вакыйгалары бөтәһе лә теге йылып бара бит инде папка. Бәлки папка әзрәк тулып та киткәндер, быны алмаштырырга теге карар да бирелгәндер. Күҙ күрерсен әйткәндә. Карарбыз. Китһә кире кайтмаһын. Шулай шундай теләктә калайым. Һуышка Путиндың китмәйәсәк, аны без аңлайбыз бит инде. Путиндың куштандары, чиновниктар еш кына үзләрен теге шундай пацан итеп күрһәтергә ярата. Менә карайбыз бит. Әйтерһең улар теге урамда үскән шундай әлләге пацан сказал, пацан сделал дигән һымаграк. Хатта Лавров әйтә торган бит инде, Хабиров һин шул исәптән бит. Ниндидер унда слово пацанамы тип иҫләгән була торган бит роликтар. Ай. Мына һинең һүҙең бит инде. Әйҙә, пацан сказал, пацан сделал. Шул уҡ һинең һүҙҙәрең. Теге башҡорттарҙан бөтәһе лә бөтөн донъя ҡурҡа, сөнки беҙ яугирҙар, беҙ үлергә тейешбеҙ ниндәйҙер яуҙа. Шуға беҙ теләп ҡалабыҙ. Бөтөн ошо пацан сказал, бөтөн һүҙҙәреңде эштәр менән иҫбат ит. Героик рәүештә шунда ҡалһаң бит, бөтәһе лә шат буласаҡ. Әмин. Амин. Бик матур итеп тамамлайбыҙ тапшырыуыбыҙҙы. Яҡшы егеттәр, осрашыуға килгәнегеҙ өсөн барығыҙға ла ҙур рәхмәт. Беҙҙең бөгөн Илсе Ғайса фекер клубының, Ирекле фекер клубы, былай ғына түгел, Ирекле фекер клубының сираттағы 26-сы инде хәҙер 26-сы ултырышы булды. Һәм ғәҙәттәгесә осрашыуҙа мин Айгөл Леон, Руслан Сөләймән һәм Ишморат Хәйбулла ҡатнашты. Фекерҙәрегеҙ өсөн Тамъян Киләһе сығарылышта яһалма интеллект тураһында һөйләшәйек, яртыһын. Искусственный интеллект бик һәйбәт тапшырыу буласаҡ. Ишморат та ярата, мин дә яратам. Мин дә яратамын. Мин беләһеҙме уға ниндәй исем бирҙем? Ниндәй? Ғәлимйән тип исем биргән инем. Миңә Айрат әйтә, Айгөл апай алай дөрөҫ түгел, Иҫәрбай тип ҡушырға кәрәк ти. Икеһе лә бара инде. Файда өсөн булһа Ғәлимйән, зарарға булһа теге кешенең эшен тартып алһа Иҫәрбай тип Яңылыш, ул бит яңылыш хәбәрҙәр бирә. Шуның өсөн теге ҡайһы ваҡытны һәр бер әйткән һүҙенә уның ышанырға ярамай, тикшереп торорға кәрәк. Ниндәйҙер сомнение менән яҙҙы ниһәң, ул шунда уҡ яңынан тиҙ генә күҙәтеп сыға да хәбәрҙәрҙе, эйе, ысынлап та һин дөрөҫ әйтәһең икән тип яҙа ул шунан. Иҫәрбай тиһең бит инде. Яра, интрига атып тамашасыларға ҡалдырайыҡ, киләһе аҙна беҙ шул Яҡшы, һөйләштек. Ҙур рәхмәт тамашасыларыбыҙға, лайыҡ ҡуйыусыларға, комментарий ҡалдырыусыларға икеләтә рәхмәт, сөнки әлеге комментарийҙар беҙҙең ҡараусыларыбыҙҙы арттыра һәм уны YouTube алгоритмдары беҙҙең видеоны башҡа кешеләргә дә күрһәтергә мәжбүр буласаҡ. Шуға ситтә ҡалмағыҙ, әгәр ҙә беҙҙең тапшырыуҙарыбыҙ аҙна һайын шулай сығып барһын, башҡалар ҙа ҡараһын, үҙ фекерҙәрен еткерһен тип уйлаһағыҙ, һис шикһеҙ үҙегеҙҙең фекерҙәрегеҙҙе башта ҡалдырығыҙ. Беҙ рәхәтләнеп уҡыйбыҙ. Мин күрәм, Руслан да, Ишморат та комментарийҙарҙы теге яуап бирәһегеҙ. Рәхмәт, егеттәр, теге яуап булғастын, башҡаларға да ҡыҙыҡтыр тип уйлайым мин. Нәҡ ошо секундта лайыҡ сәпегеҙ. Ярай, рәхмәт. Ҙур рәхмәт. Иҫән һау.